please share. Thank you. DJ Djjoemar! Sino diriyang may kwarta? Hilumang tanan! Hoy! Pagpapagabam! Pagabot sang sweldo! Sikat kagid, damo dayo ng pre, kamusta? May mang libre daw, may mga pepa. Pagkatapos ang sweldo, wala na sila. Pagabot sang pet sa 15, bulsa daw ginhuyopan sang hangin. Pagabot sang katapusan sang bulan, pati pitaka nagahibig. Siling sang ATM, Insufficient balance. siling sang pitaka. Kapahuay anay! Maayo ba ang kwarta may tao? Pero ang tao ay kwarta. Ang kwarta ginapangita sang tanan, pero ako kapangita man sang kwarta. Maayo ba ang kwarta may tao? Pero ang tao ay kwarta. Kung may kwarta ka, damo ka amigo. Kunway, patilod wala. Napekto ko sa mall nga may confidence. Paglantaw sa presyo, nagbalik ko sa gwa. Nag-order ko kuno sang milk tea. Pagkita ko sang presyo, tubig na lang gali. Si kumpare naghambal, libre ko. Pagabot sang bayran ay nagdula siya. Ginpangita ko ang kwarta, pero daw may tago-taguan. Ako ang ginapangita sang utang, pero ang kwarta hindi ko makita. Maayo ba ang kwarta may tao? Pero ang tao ay kwarta. Bisan kapoy ang kabuhi, ngisilang gihapon. Maayo ba ang kwarta may tao? Pero ang tao ay kwarta. Basta may barkada, may katawa, kag may pangarap. Rich gihapon ang pamatiyag. DJ, isa pa kakanta. Pero antes Sino may kastira? kayang pitaka ko. Kamusta ang buhay? Wala bugas, wala kwarta, wala nobya. Aba, kumpleto ang problema. Pag mata
pinagihapon Nakato ko sa tindahan, abi ko may utang pa ko. Siling sang tindera, bayrian na yung daan. Nagato ko sa plaza, basi may makilala nga gwapa. Pakita niya sa ako, nagpabulag-bulagan. Siling sang barkada, Pre, na single ka? sabat ko Kay ang budget ko para sa bugas, anay! Wala bugas, mga anay wala kwarta, Ni si anay wala nobya, Higa anay wala bugas, wala kwarta, wala nobya, pero hindi mapirde ang espiritu. Tatawa lang, sayaw lang Kayang problema Malabay
may sakit ko. Ano sintomas? Ako, why kwarta? Ay amo gali na ang pinakadelikado. Sige ko hikapabi ko kulang tulog. Why gali kwarta wala pa mahaw bugos. Nagakurok kamot nagdalain pamatyag. Pagbukas ang pitaka hangin lang ang sulod. May sakit ulo daw gusto magibe. Bilis nagahulat sweldo wala pa dire. May low blood kuno, may high blood pagid. Pagkita sang bayranan daw madulaan ginhawa. Sipon kagubo, hilan at pagid. Labad sang likod, kag panuhot sa tiyan. Pero sang may naghambal, libre ko. Kalit nga na ayo ang tanan. Sinyales ang way kwarta. Line-line gid ang sintomas. Low blood, high blood, sakit ulo, hilo. Pero ang pinakagrabe, pitaka wala unod. Sinyales ang way kwarta. Daw tanan nga sakit nag-abot. Kon may manglibre sang panyapon, na automatic na ayudayon. Don. Palpitation kon may maningil utang. Hyperacidity kon gutom man tiyan. Insomnia kay sige paminsar. Pila pagibala ang bilin sa wallet. Alardi sa presyo sang bugas. Migraine sa bills ang kuryente. Sakit tuhod ko lakad pa uwi. Kay pamasahe kulang na gid. Dok naghatag reseta. Vitamin A, B, C, kag D. Sabat ko, Dok, ang gusto ko tane. Vitamin dati, basi may ara ka. Sinyales ang way kwarta. Amo gid niyang pinakabudlay. May sipon, may ubo, may hilo, may kapoy. Pero ang bulsa, pirmi zero. Sinyales ang way kwarta. Basta sweldo na ang isinaliwat. Ang tanan nga sintomas naglupad. Kay may kwarta na liwat. Moral lesson. Kon way kwarta, daw tanan nga sakit mabatyagan. Pero kon may sweldo na, maski ang pitaka daw nagbalik. Oy, mga tropa! Kapoy na bala, pero hinay-hinay lang sa tagay. Isa, duha,